kalome ei voina kan minister patni te demand kan soi tur hi budget atangin kan en wangwanga pur than sanga chan hi kan budget pum putin 1.31% ania pulang hinglo mar chan hi 0.84% up an hebel khom hi 2.15 ane minister dang zong chan ang bel khom ang vel ania ama za department ang hian department pasari ania ka ngai tuana asum zong te ngot chi ani lawani an department an en hian CSS ten nga an minister capacity changa han ena sumle pai le ram development tan pot hil tam tak ti theina mual ani tho wangin soi tur hi tam viau loi sia ti in thuma the kan nei lo kani hey demand number pasari na excise and narcotic hi kan lut masadua revenue expenditure tur kha 99.98% vel anya capital expenditure tur kha 0.02 vel angani tuna landana hi chuan chuti rual chon budget lo lang lo momem chu anti narcotic activities tura subhead 06 khan nuai somli da ania kha page somruk le pathumna khan oma kha thil thar de hlek ning ka khia alop le mai tin re changin wages kha 32% vedania komina 27.21 lakh sati punania ground level staff a support thaviau tura kan ngaya hi exercise force kan lak thar tur te thil dang te hian ko kem ti ka thiam lova chuti rual ro chuan training bi ka kumthar be a hian cheng sing khat chau mai da ania hetizat kan sipai te an training tur tan cheng sing khat chau da mai hi kan kumkal me kan supplementary demand a khan compulsory basic training atan nuai som pani point paruk panga kan peya kumina kan han ruam mandana cheng sing khat chau cha abei tham dewa re lama du sak antul don le inka ria tina don le chuanin ei excise department ten mani long he chun tamlo kan civil society stenente chang hovin abi takin kan uayme tenente khotina muntina kan chang tlanga alo le inka ria thona thatak te an dei chhozel te po hi ka du le a tin hey an mani of exercise force trim po hi kan khovel kal han en hianin komina po somruk chuangla kan tumrual hian ai tam kan lak lo hi chuanin kan ma chhon tur kan khovelina aken ve thil tam jok en hian anni service hi alu in ka ria kan sum en call tu te DPNAR lam ho tu te po hian excise department kan thuam chakha hi kan ram kan nam kan tu kan fa te kal tur kan ve na tur tan apoi mo ka kheda wangin kangai poi mo kan soitel du ani tin ei look east te kan te look west look south te kan te north lam hi kan hoilo angren khop maya tuna operation Jericho kan hanti sarkarin ma kan lang na wangin Myanmar ne khot saklama kan in ri na lam hi an sil tha angreng viawa maram tlang dunga chang hianin rui lo tam takhilo lut ne soi awma to khalai po khang ngo patlang dung lama chang kal te pon mana hei hemi maram dalon side lama hian kongpui thar interstate kongpui alo tlang ta a helama hianin rui lo te poina sa tak lo lut thei angala na wangin area anai vai khwa hoten thei pato pin tlai war ten beya exercise force atang po support po hi kan pe ka look note de po kan nei ve ngai ti kha kan soi du ani tin kan dan pass tharta ka khan MLTP act noya khanin red card te kan pe dona engzal nge pe kan nei tak red card ti de kha khir chak red card lo la khen sa kan nei demand number som ni le pani na sport and services hianin hey andi po revenue expenditure kha 99.99 ania tam hlum khop maya object head of account 73 infrastructure asset khan zero top mai kha amak angreng ka tia het yang ani chuan sport infrastructure lam hi dap chopin kan jong dong nge re lam changi de thil dang le
CSS mo engemaw fan kan zong dawr mi chu ti kha ngai tuana a awma tin object head somlina a what enterprises a khan BE ya cheng nuai za che dania kumina po khan nuai za ni somli le pathum RE a phejan za thum somli le pakhat point pali pani kan manga khan dai lo em tura lang chiang sa lo thei lawa revise le ngai anga langa kha budget kan han duan la hianin anni hi abik takin mamo ngei tur incentive pe ka tu tan pan mamo dan tu kan hiat sa anya handa thei ni se awahan kan budget te po afel fai jok emo ti te ngai tuana kan nei tera chita ka suita ang khan look north hanti lai kha bial min ka soilo kha ka du deuh thina wangin hi dar lo na khian kan tiange sarkar masa khanin phulem pha north area hian angai ve ni tia phulem pha turin bula chana chumi ta na poimo tur jon noi zani da masa in a ground bo saina te sirvel te gallery te hantia mai ro chu saskhiya apar le lam kha an lapsta ka khan sarkar kal chho hianin marlama khian phulem pha pakhat ma ala om lawan ya pu deputy speaker pu mon puyan an bial laman soite phe chan miron ofi ke mi chu ka tia a then phe hi chu pe chuak thedira te an tile nga la opposition bial le ruling bial te kan house leader in angin kan endon ti nen kha chon a in ang lo da wing ka khia kut kha na kal lai mi a o ba ole chun sa le kut kha na kal lai me ka oma mi pu yang hak thupa atop lak lo khi en chun zom a thale mai ti kha kan soi non dua tin pu speaker ni chi na kan member senior pakhati ra soya he house omte kan enjoy moi ton na aro pu thina kan sarkar kal lai me khian engamo sarkar ma samhalak na ni mo ke mani kut zala thilti department sanga infrastructure thar han honte han ti ni khuwa bial tu te kan han in soma kan han ti fowa hian enjoy moi ton hi atul khop mai ti kha thil tam sok ka soi to lo mai kha kan thian ten an soi to kha chu tianga kan ti lova mani mai kan ka he chon tu mai mani hian kan loading thei lo ni hun masalama engen lo ti to voina present MLA te bial ti na mi te hian an enjoy moi to na hi apoi mo hle mai ti kha kan soi tel ani chu tin NCC group headquarters kan nei ta hi lobom ka ti khop maya keipo NCC na sataka in bang ve thin kania hei hi institution tamzo kha hian NCC hi kan din chote tin hei NSS te scout and guides kan ti hote po hi atamzo kan ti hian zirlai hun chote college kan kallaya self discipline tele engkimatan training part of training tamta kan ti thena an hi wangin hei hi angai poimo atul ka ti khop mai labor employment skill development entrepreneurship demand number som ni pariat hi kan soi le dua he department a hianin major head a khan capital expenditure tur kha ka mumu mal lawa kumkal mek BE a khan RE sang hi somnga pare point panga bial a oma helai po hi budget management hi ka thir na laman de khalai te kha engemo ka thu khop lo lai de a oma wangin helai hi thanem ngai thua he department hi ka soi du chu ke ma nge po ina ka tuipui a minister ne da president po na ka thu soi pe kha chu soi chon chi po ni wak lo kan sarkar le kan thalai te tan po a department bel chian dol le kan kal jail tur kan zoram thalai te tan a po an in pui tur an hi wangin a scope hi a tha promote thi tul tak zet zeta a department poi du sakan tul le mai ka tia hei han holding policy kan tia po khanin again the less day big a hianin kan la pelo nge ni RE a khan sang ni som ni panga khan zan ni da ania kumina he supplementary demand a po an da lu chop tu te po ani mai theya anni hi apoi mo khop mai nge ni se stand nen ma ni in anin khai theyang ang kan ti nge ka thiam lowa chu te chu kan sei duwa tin state matching set SMS kha implementation of sankap akhan hun ma sambi kha tunen om talawa sankap kha askim kha top to wange ka helowa skill development hi ngai poi mo tul khop maya chumi ta na chuanin kan sarkar pon mala chawa wall level animo national level notice level mo skill competition om reng renga kan hun lai ni mo tun hun angai po hian kan thalai te skill hi lo tha
kan chen om te ne kan in ti sia khen an sang nak reng mai ni chu wang chuan ni skill development lam hina zo kan kal atul ka ti khop mai hun masalama khan kan ITI training te han promote an ma ni tipura khat yang tu tang program poi mo pum ti mi zo mi tak te kot suwa ti te khat program dian pui kan siam thina an la chun zom dan le enge ni khazo kin kal pui ja se ka du khop maya welfare board te po kan han ti chang klum choba sum le pai rail head te kong pui te local assess tam zok alo lut alom oma changkai zokin he scheme mang thei te hian mang se ka duwa he mun ni thlem na hun lian tak ning ka hria kan sarkar po afim khuna tang kan du chu welfare board scheme ina ahuam pon lama hian kan kut kan zen thuk tuk chuan rei lo te hian engemo ma chon pal alo om thina wangin kan minister tan po thil tha tam tak kan ti roin film khunangai le mai ti kha kan sei du ni ado le chuan demand number somli le pathuma tourism a hian post speaker in ain akal chak khop mai hei tourism bi ka hian advertising and publicity ti hian a he ta hian kumina hianin poisa cheng sing ni chi mai kan da maya kumkal ta khan nuai som ni le singa kan da kumma sa nuai som le singa hei kan ti sual pal nge ka helowa amak angreng katia tin training atan po hian cheng sing thum chau mai tourism ai kan da achan chu mi khwal heti zat kan nei to a thok tu te le thalai rual te po training a mi khwal lo dong song tura kan buat sai angai la hian training poi kan da tlem le in ka hia chu ta abi takin tourism a hian kan chan zual trul le in ka hia mi khwal ten kan ram an hona an seidan tura an cham chung tourist safety te po kan ngai poi bo trula adong song tu mi puite ne awareness thazo kan christian na kan culture moi kan hutir achuling ka hia tin abi takin public transport en kol tu te hian tourist ten han phuranga mun thelo tak tak ten nianga polai taka andon sundan tu te po heng ho assessment ten en te po han training han neya engam han ti te po hi kan ram tan acha om mange hotel le homestay en kol ko ngate po ani ome pu speaker kan kal chak de wange demand number som thum pathum na land resource soil and water conservation a hian toite kan lut anga anni po hi kumkal mek bi changa le tam takin ari apung kan tia sang ni som ni pasaria bi ya anda tlem le viau thunga enge ni mak angarenga dap chopit infrastructure development kan kalpui don ti nange ni o te katia tin minor head rubber nursery and plantation a khan ria sang khajathum samruk pali man anya kumin bi hian kan da all sia chief minister rubber missions target akar sang khat te kha hetan kan khung ta lo nge kha kan subsum lo mi o ti te zona kan nei dewa tin ku wa ching tu te hi an en kol te len ya ku wa hi zora mun tam taka kan thara kan en kol thal viola hen a thri ina boma atam de ole ka ku wa tam te tan pui na mo hela hian an ma ni thai lu man te hi an nei ve thei do nem ti te kan zot tel du bok ani demand number somthum le paruk environment forest and climate change a hian toite pu speaker kan sei le anga he department hi poimo khop maya waje sa abigin actual sang ni somni police somni panga khan sa ko so set lak changin ri a khan sang ni somni puni saria sang khazaruk somnga pahnia apung choba apunna alo om khop maya apunna chan em po hil cha om khop maya kan khovel alum meka global warming te kan tia sumi kan challenge sa tu ta biting legislators te kan poi moin ka hria mi pui te kan sirti da konga te engki ma hianin mi pui ma hroi tu kan ni atrulna a omin ka hria chu ti rual chuan hei kan soi thin le politics le thil danga platform dang tang tak kan soya ma son na alo kala wanga kan thing le mau te han tuar da te tin leivung kan paina chungchanga te po lo theilovin eng mo ti chiat oma mobile zo ka kan kalpui lo chot kan environment chia te hian ecological imbalance te omanga har sada theng thei ti te kan hria tin kan pollution hrim po aizol kha pui ngai po hi a che chho viau zel nia soya enge kan minister khanin ai mi ate tu te nan te na aizol din hun a che chho zel ge enge ni voina hian kan pollution hrim po hi aizol hi enge din hun ti te min thil thei chuan alo om hleang han fiam deu ka cha kan minister hi min ti hlim ang renga
mi vanเนี่ยsavom ti bo tu pa ti kan tum te lu ne mai savom kha lo ho le chu wang chuan in savom ti bo tu pa pho kan ti hei thei ta lo ni pu speaker atom na lama tan chuan kan ti to menge demand number somli le pakhat na sericulture bi khi kungkal me ka han holding kalpuinan supplementary khanin zali som ko pakhat kan dil chapin kan pe kumina hianin engeni capital outlay lama te po mu tur om lova ei pangang hul hi a lok te kan soi renga ma se market omsani te kan ti engwang pangang hul ko hian kan than chak lo a farmer se te kan tam lo pangang kan hlo wange ka felova nge ni sarkar hianin area big bo huk lam hin hila zoram hun sang sang pangang khato khoi a hi chuan mami district a champhai district a ti mo khoi lai mo hi target ne beya be pui kan thak hi a thaim le o ti te ka ngai tua khati zonga kan kalwa khoyamo kan ker kuak dum ringot mai hianin ni na turang hian a hlo thing lovem ti te ka ngai tua tim khuai te po hi in subject chunga oma kan khuai khoi te po enge ni khuai khoi a hian ezai kan nei khoi zu hi kan thar kan in to delem khuai khoi te hi enge antan ham thatna pek thei kan nei enge ni voina kan din mun ti te po hi hriat chian ngai tak a oma pu speaker soi tu tam khop maya mai ro chu khang chu ko chang khang kan soi duwa enga po ni se kan poisa chu ka soi to ang khan he department a he kan be seng tam lo ma selangin changkai taka a om chun te kan mana andi na turanga sum kan man te tina chia kan mana css angamo khula ma changa tamzo kan hai chuan turatan te kan man thei chuan heram tan hian an department chewa atang kai thawang ti karinga chu tianga changkai taka manga hebi nei lawa zoram chimle mat sakle thanga sport infrastructure ne mo kil tina hian kan li thu thei rual seti in kan minister te po du sakna nen an bill an demand hi paspi tan kan thlop ani kalome